Alen aloupi sa bol un vahchoi un. Huhhing hatloupi chungnung tah ahi. Amen. Vahchoi jing un. Chungnung pen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Hallelujah. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Amen. Ei lungset, ei hong uva chu vahchoi un ahi e. I kiselnau songpi le i kulpiu. Ei ching uva, ei kaihoi uva ahi. Tuidap lonna, vahom phaicham lunga. Amen. Hallelujah. Vahchoi jing un. Chungnung pen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Ei sempau phatgonna chu vahchoi cheh un. Alen le aloupina vahchoi un. Athu gingchauvin alungset kinem un. Angailutna eituh jing diuva chu. Vahchoi jing un. Chungnung pen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Hallelujah. Kipah un, Pathen a nom un, chi hi la deilhen ahi e. Lungthengsel mithengte jouse. Pathen chu ging un, tahsan un. Genthei gimlung don pailhauvin. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Amen. Nom un, ama Pakai ahi. Vannoi leiset le van chunga. Aman gam thum vaipi apoi. Ei huhhing hatchungnung ahi. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Hallelujah. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Amen. Muthim in nang khu jong le chun. Jana vanpi nim bang jong le. Ima lungdonna nei louvin. Pathen jenga tahsan jing un. Hallelujah. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Avahchoina la ngeisa uvin. Amen. Sauvin, na o sansah un lang. Au un, hallelujah, tiuvin. Nom un, nom un, amen. Kipah un, Pathen a nom un. Nom un, nom un. Amen. Kipah un, Pathen a nom un. Nom un, ama Pakai ahi. Leiset le van chunga, amen. Aman gam thum vaipi apoi. Eihuhhing hatchungnung ahi. Amen. Nom un, nom un. Hallelujah. Kipah un, Pathen a nom un. Nom un, nom un. Amen. Kipah un, Pathen a nom un. Muthim in nang khu jong le chun. Jana vanpi nim bang jong le, amen. Ima lungdonna nei louvin, hallelujah. Pathen jenga tahsan jing un, hallelujah. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Amen. Nom un, nom un. Kipah un, Pathen a nom un. Hallelujah. Ka mit in Pakai hung na ding loupi tah chu amu tai. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Lunghanna lengpi theiga, kikhol a chu chilngim dingin, aman kolphe banga mangangtah chemjam chu alam tai. Pathen agal kone. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Amen. Pathen agal kone. Simsen lou sepai gal kap pen. Ve a ding Pakai kamun. Nilhah dai nou lah a, ama din maicham asah peh un. Achonpha thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agal kone. Amen. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kone. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amu tai. Athupi tan masanga mihemte lung akhen soh ding. Gangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhopha. Pathen agal kone. Hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kone. Twikhanglen gal a, liti hoila Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a, nang le kei i vou kikhen, mi thenna dia athi bangin, thiu hite mi hinna ding. Pathen agal kone. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kone. Kamit in Pakai hungna ding loupi tah chu amu tai. Lunghanna lengpi theiga, kikhol a chu chilngim dingin, aman kolphe banga mangangtah chemjam chu alam tai. Pathen agal kone. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kone. Simsen lou sepai galkap pen. Ve a ding Pakai kamun, nilhah dai nou lah a. Ama din maicham asah peh un. Achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agal kon e. Hallelujah. Aloupi ta. Hallelujah. Amen. Aloupi ta. Hallelujah. Aloupi ta. Hallelujah. Pathen agal kon e. Hung kinungtol un kilou hel dingin. Sumkon amu tai. Athupi tan masanga. Mihemte lungkhen soh ding. Kangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhopha. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Amen. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Twikhanglen gal a. Lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a. Nang le kei i vou kikhel. Mi thenna dia athi bangin. Thiu hite mi hinna din. Pathen agal kon e. Hallelujah. Aloupi ta. Hallelujah. Aloupi ta. Hallelujah. Amen. Aloupi ta. Hallelujah. Pathen agal kon e. Simsen lou sepai galkap pen. Ve a ding Pakai kamun. Nilhah dai nou lah a. Ama din maicham asah peh un. Achonphat thulhun chu. Meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah, amen, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Hung kinungtol un kilou hel dingin. Sumkon amu tai. Athupi tan masanga. Mihemte lung akhen soh ding. Kangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhopha. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Amen. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Twikhanglen gal a. Lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a. Amen. Nang le kei i vo kikhel. Mi thenna dia thi bangin thiu hite, mi hinna din Pathen a gal kon e. Aloupi ta, hallelujah, amen. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen a gal kon e. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Psalm number 80, chang 7. Nei thahsem kit uvin, O thaneipen Pathen. Huhhing kachan theina diuvin namaivah chun nei salvah uvin. Pathen in athutheng simna ichan cheh uva din phattheiboh peh tauhen. Pathen henga kipa thuseina taona ina nei diu ahin. Counseling class vel 111 chan lolhing tah a chai hijeh in Pathen henga kipa thu sei utin. Tuni chan geiya counseling ahung jaova, lhagaova pengthah hon, lhagaova pilhinna nei theina ding jong taona nakop ute. Nikho 795 chan Pathen ngailut mapuina ichan jal uvin Pathen koma kipa thu sei utin. Pathen lhachate ho le insung mite ho ana taopeh utin. Chule ahung khom ho, chulai muna taona mang khom ho, atahsan ho jouse, eiho le eiho, ka insung mite ho jouse taona kimanpeh utin. Tuni phat mang ding hi Pathen lhacha ho phat ana man diu ahin. Pathen vahchoi lasa ding, Nungah Chongneo, Nu Helhing, Nungah Momoi, hiche chang Pathen vahchoi lasa ding ahin. Hiche jouse jong Pathen mapuina channa diu jong taona ibonchan nei utin. Taochaina hi Pastor Thangneo vin ineipeh uvin tin, ihithei dan cheh in Pathen henga taona namang pan taute. Amen. Hallelujah. Lhagao galsat dinga eikou pa. Tuni chan geiya hilai muna, o, meithai khat le tibukim lou khat mitlhi nangin nadonbut jingin, Pakai kikim dela hilai muna lhagao mei kantina, mitlhi kaseng uvin nangin navantil hatpen Michael namangcha in, galmuna neisolpeh uvin Pathen. Kanei khamkham thal le him ho jong nang neimansahpeh uvin. Thing le song ho namangcha in, nathilsem jouse kalam uva apang tan, namin theng kathangvah uve. Tuni chan geiya eidinpiu Pathen, namin kapahcha uve. Hallelujah! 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 Kapu Mosi Pathen, kapu Joshua Pathen, hingjing hatchungnung, namin kija jing henlang. Nalunglhai nanam mite, na-oja nathupeh nina tuni chan geiya lhagao meitih konga pang ho jouse, ka insung cheh u le ka mimal cheh u le kanam pumpiu Pa Pathen, tuni chan nalhagao a neikaihoi uva, na-o neijahsah bang uvin, kanam pumpiu, vannoi pumpi in amit tah uva mu uva, na Pathen hina hi Pathen ahin hetdoh kahseuvin, neivil nau le neiumpi nau, nangailutna hi kachung uva lamang hih beh in tin, tusun kakimanchahna ding ho jouseu, amimal cheh a kapanmutna ding ho, avelin nakhut a hung kilhanin, nalhagao theng kithopina ngaicha in, nathisan in neiselguh soh kei uvin lang, nathisan in neisop theng soh kei uvin lang, kagam kanam u le kahoubung maicham ho jouseu nalhagao mei in neihal thengpeh uvin lang Pakai. Nangman gamtip gam, gam theng dinga neipeh u, tuni chan geiya gam suboh ho jouse Pakai, nangma in athabeh a tunia neisuhthengpeh kit uva, navan gotwi daitwi te ho mangcha, kagam kanam u Pathen nangma in, o, sopi kingailutna van daitwi, nangma in Aaron khamul a hung jolsuh, kapu u thembopa, ama khamul a hung jolsuh hiche thaotwi chun Pathen, o, Israel nampi ana chup bangin tuni nikhon jong Pakai, chunga kona nangman thao nanu nam mite kahitauve. Hallelujah. Mihem thao nu kei pouvin, o Pa, nangma thao nu kei nei. Tunia nangman thao neinu nau, lhagao a sathao neinu nau, tule tonsot in, o, khang som sungin katu kachauteu chunga jol jing tahen tin, lhoh jing tahen tin, Jesu manin kahung taokhom uve. Amen. Nungah Chongneo le Nu Helhing, Pathen vahchoi la sa dingin amani phat kahin pe. Pathen vahchoina dingin Naginumna ti la chun sang e. Nakhut toh cross lam jot in, nakinbol lampi kajui. Anom le choldam kom jong na um jin. Lamjot lam le gal ginna, eipui le kum teng jongle, tahsanna umna neimusah jin. Kei dia naginumna, o aloupi, ima dang hi, o kasei thei poi. Nakhut toh lainatna, nachan hi aloupi, kangailu e, jouse kasim jou thei poi, o aloupi e. Na phatna kei dia hatna, na khut u kei dia houna, koi tokah ding nahi Pakai. Kei dia na ginna, o aloupi, ima dang hi, o kasei thei poi. Na khut u lainatna, kachan hi aloupi, kangailu e, nei ngailu jeh in. Kangailu e, nei ngailu jeh in. Hiche velpi kei kanom, kahinna le bol theina, nang dia namtui bang hung so jing jing hen. Nangin ngailut kathim poi, nalunggei bol jing theilou, kangailu e nei ngailu jeh in. Kei dia na ginumna, o aloupi e, ima dang hi, o kasei thei poi. Na khut u lainatna, kachan hi aloupi, kangailu e, nei ngailu jeh in. Kangailu e, nei ngailu jeh in. Kei dia na ginumna, o aloupi e, ima dang hi, o kasei thei poi. Na khut u lainatna, kachan hi aloupi, kangailu e, nei ngailu jeh in. Kangailu e, nei ngailu jeh in. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi, tina chun sa. Sing kisa tante. Eitahsan ho vang chu thil loupi chang uvinte. Pakai Pathen chu agou chan u ahi. Aloupi tange e ka Pakai, neipuina ho jouse hi ngailutna lampi ana hi. Oi Pa le lunglhaina nikho um ji jongle, sakol lungdon lungset lhasam ni um inte. Kana gam jot lai in jong ngailutna neimusah jing, Pakai chu kelngoi china eiching ahi. Tahsa hi cholin, lhagao hi ngui ji jongle, alhagao thengin eisemthah kit ji e. Ama haimil jing jongle, chonphatna lampi eihil, Pakai chu kelngoi china eiching ahi. Aloupi tange e ka Pakai, neipuina ho jouse hi ngailutna lampi ana hi. Oi Pa le lunglhaina nikho um ji jongle, sakol lungdon lungset lhasam ni um inte. Kana gam jot lai in jong ngailutna neimusah jing, Pakai chu kelngoi china eiching ahi. Hinin ibonchauva din khat thei bopi tauhen. Phone khat. Laihanpu akhut jap ji pa hin amu in, Otkhojam akiti, chikoiya ham anei hon, kei koma nang kilah thei u ahin. Thuphon khat, Pathen Lhagao Theng in thuphon nikhon jong kana sei tan. Tuni in, tuni date 2 ahitan, ahung lhung ding date 17 apat a 24 hapta khat sung hi, ngailut tibukim lou huhhingna camp hi chilai muna ana um kit ding ahin, kasei ma bangin, sponsor jong umlou, Pathen lenggam na ibonchauva itohkhom ji u ahin, ningkum jong ina tongkhom uvin. Tukum jong chun GMFDI committee ho, masang lang chun kana kihou uvin. Anikho chun kihou in kakiphalna khamkham kana pe uvin ahile 50,000 tobang hi, kana tohkhom doh uvin. Chibai lap ding chun hapta khat jen mi 200 chung val te diu ahin. Amaho hi chilai muna tahsa lhagaova kisukhalna le huhhingna thu Pathen le chahon aseipeh diu ahin. Hichea ana kithokhom utin, ipankhom diu ahin. Hichena ding ahin, ibonchauva la hung theilou ahijeh chun, kimuto hung lele hi hung boi ding ahijeh in, gollhang Lulun hon, jousang le gate bula notebook ni le thum ana koi intin, hichea chun imin u toh, chule ipan nom jat le, i phone number ho ana dalhau tin, ana jih utin, chun kithokhom ute, pangkhom ute ti chu, khatna tepna nahi, ihiuvin. Chule tuhin tibukim lou ho umna langa hin, fencing hi inkho isachai uvin, fencing hi vahnin, tulai tah hi foundation kikamin, hichea pang nom ho jong ipan thei u ahi, ti te chun, Pathen lenggam naitoh nadiu kahin phondoh ahin. Tuin nungah momo in Pathen vahchoi la in san tin. Hisunga chun ikiphalna khamkham ana sep khom kit ute. Nungah hon in donpeh kit uve. Nungah momo hi hung lou hile kilom in. Tunia Pathen thu a ilamkai diu Pathen lachate ho, amahon pha asah dan dan in achai chan gei, amaho khut a ana pe tauve. Phat pha eipeu Pathen loupina chang hen lang. Ni 795, tuni chana chalai a Pathen in eihoupi nau le eingailut nau phungvuh thei a hijatpi hi kikhop thei jiuvin, kakipah in aboncha chunga kipa thu kaphongin ahi. Tunia tohkhompiu, kalamkai pau hihen lang, katohkhompiu hihen lang, pastor ho hihen lang, chin neite ho hihen lang, evangelist teni hijongle, hiche neite deh ding Pathen in damna apeh lou a le hitabang taokhomna iman thei lou ding u ahin. Jan jongle aha kho ani umin, sun le ani lhum kei kei kit uvin, ini lhum kei kit uvin ahile, igel a le amau hi Pathen in phattheiboh in damna jong apeuvin, lungletna jong apeuve ti kamu in, amaho jouse chunga hi adehset kipa thu kaphongin ahi. Kei hin thu hi Bible toh kitoh a sermon hi kabol thei behseh lou ding ahin, hijongle la themkhat in sei kati hen lang. Igalna kipat thu ho hi themkhat kasei ding ahin. 2023 tarik 3 ni hin ichenpiu Meitei ho toh kihetkhelna, kidouna hung um tan. Hiche kidouna aum nikho hin tarik 4 ni hin in a hin ka um in. Ikigel a hile adong thouvin. Tuni hin min idem hen lang, isei seu hen lang jongle, tunia taona a ikiphungvuh uva hi, tunia hichan hi igel uva, ima jouse Pathen in ilamkai uva ding ahiuve ti kamu jin, Pathen loupina chang hen lang. Hiche nikho chun tarik 4 ni hin keima hi ka in a hin ka um in. Hiche ni kalungdon behseh phat hin, kalungdonna jouse Pathen henga in kataovin. Ka in a hin katao phat hin, kachapa le kaloinu hi alangkhat a ataovin. Kei hi langkhat a kataovin, Pathen henga kasei hi ipi kasei em le, Pathen, kanam miten thingnoi hita, thingnoi lamkai hi ti, eiti ding u ahin. Tuni hin gal kanei tauvin. Kagal mite hi kahuh jou lou ding ahitai. Thal le hem jong kanei pon, gal kap ding mi jong kanei pon, kanam mite hon la, kalamkai pau eiti ding ahin, hihin, nangin neidinpi lou a le ima bol thei kanei tapoi ti hin taona kamangin. Hiche nikho hin, Pathen henga katao hi kakana amasapen hi jong katahsan in. Kagel a kahile kakipah in tuni hin. Hitabang gal inei uva Pathen hetna le Pathen belna lhilutna kanei khah jeh in vangpha kakisan. Hitabang hin Pathen hetna nei soh kei le hon tuni hi inam hoi khangtou intin, kinah kidemna um pon ti ti tunin kaphongdoh kit nom in ahi. Hiche nikho chun kataovin Pathen henga hoitah in kataovin Pathen. Kum 10, kum 30 lang katong tai kati vangin tuni hin kanam huhna ding meithal kanei poi. Lamkai vang kahi, ahin jongle, keima ho le keima ho kitha ding kham vang chu meithal kanei ahin jongle, hitabang gal douna ding le kanam mipi huhdohna ding kanei poi tai Pathen henga natao kahi kei hi. Hiche ni katao nikho ni hiche lai mun hi hei jong kathei pon, che jong kache kha pon. Tuni hin mi ijat dem hen lang jongle ahet lou jeh a thei lou ahin. Hiche nikho chun kei hi ka in a hin kataovin, lhilung leu hin ka in a hin kataovin kahile, katao hin hilanga hin thuphong aumin. Kakoma hin phone kakoi in hiche ni thuphong ahung ni chun ipi ti em tile, ka in a hin lhilung leu a katao ahi. Katao hin Pulen kho khun phone ahin bol in. Kamehmit kit in, taona chu kamang kit in. Ahin bol kit kamehmit kit in, athum vei in ipi ham hepu katile katu, nataona jouse chule kahe tauve hungin atin. Hichun kei hin, Hung pong e he pu. Hichan a Pathen in eipanpi ding lam chu kagel lou hi kei hin. Pathen in hichan chu phatthei boh intin, eidinpi inte ti jong kagel nau pang lou beh hi kei hi. Kakigel na chu Pathen apan lou le vang chu kei hi imacha kabol thei tapoi. Kanam mi kahuhdoh jou lou ti Pathen khut a kamohpeh jeng hi kei hin. He pa nangin neidinpi lou ahile, kanam mipiten lamkai ti ding kache lai, khutbu kiva che ding kahitai. Hihen Pathen nangma tilou bel ding kanei tapoi. Nei sujum hih beh in. Kanam mite kagam hung kago beh hi kahuhdoh na ding nangman tha neipen tia Pathen henga kana tao hi chuni ahi. Kana tao nikho hin chuni hin, amahon kei ka in a Haijang a kataovin, amahon la kataona jouse chu houlim a hin asei tauvin. Nanam uva dinga kapmal hi soh khat, lamkai khat aume ama hi kouvin atin. An phone kit in hung pong e kati kit in. Nataona jouse chu la kangai tauve hungin. Nataona chang jouse, nakipelhahna jouse hoitah in kangai tauve. Nataona Pathen henga nakisihna jouse. Ima nanei lou dan jouse asei tai langa hung teitei in katu atin. He pu hung pong e katin. Ahi chu ipi nam til chun. Kathei jong kathei kha lou chu chulai mun hi. Che jong kache kha lou, thei jong kathei kha lou. Tunia hilai mun a taona ijat nei vang vai. Hilai mun a taona nei chu mi thum ham bou kahiuve chuni chun. Ahile chuni hi taona kaman u hin, taona in a kaman hin, ahile chuphat hin hung teitei, hung teitei tia akou phat hin, henge he pu katin kahungin. Kahung phat hin, hiche la chu inao u, gollhang pa hi ana lum in cha hin, kalutna kaile ama hi hi. In koh tan. Nataona jouse, na Pathen uvin kahe e. Nataona jouse, nathum jouse, na Pathen uvin kabolpeh thei nahi. Kana taona vang chu Pathen henga tao kahi kei hi. He pa neidinpin, neipanpin. Kanam u hi keiman hina vang kahu jou tapoi. Neipanpin ta Pathen henga natao kahi kei hi. Ipi a katao ham ti chun, ima kinei lou chu iti kakilehsah tari ham na. Tunia hi ima kahilou kakihet phat na chu, ka ima kahilou phat na chu, ka Pathen kabel hi kei hin. Tunia hi ima hilou sese jong bel soh kei lou ipi hi ti ding ham kati hi tunia hi. Keima hina chu kaji kacha kajampi thei hi. Ahijongle, kaji kacha kajampi a kaile, lamkai khat kaji kacha kajampi chu melse lou ham na. Kanam kahu lou pa chu loupi, nama dinga kitim kahi chu, kanam a dinga katao hi kei hin. Kaji kacha ding katao pon, kanam kahu jouna ding le. Kanam mipite hi kahuhdoh theina ding Pathen nangin neipanpin. Nang tilou Pathen bel ding kanei pon, kalungkham kakhoisan ni Pathen tuni nang kabel taitai. Kap puma kana tao hi chuni ahi. Kataona Pathen in sa, chulai kahung lhun hin ama hi hi. Nanam uva dinga kap, nanam uva dinga tunia nama dinga lhiso hi ama bouseh hi tin. Kagel a kahile, kakipah behseh jengin. Kataona hi Pathen ahi ti tunin kaseidoh kit nom nalai ahi. Tuni chulai muna evangelist ni nakou hipon, amani nakou a hung jong kahipon. Hilai muna thuphong Pathen in, na Pathen uvin nataona o kaja e ti phat na chu. Kagel a kahile, hiche ni hin. Kataona o hi amani nathei pon, evangelist ni athei pon. Tunia hi, ipi sei hen lang jongle, Pathen henga kataona o chu ka Pathen in ajah jeh a chu kei hung kahi kati ahi. Pathen loupina chang hen lang na. Hichun tunia itaona, itaona jouse u jeh a hi tunia inam u dam ahi kati ahi tunia hi. Hiche ni kahung ni chun ima nanei poi, gal kap ding mi jong nanei poi, meithal jong thal le hem galvon jong nanei poi. Ahinla, na Pathen uvin kasuhjum lou ding ahi, kadinpi ding ahi tin Pathen loupina chang hen lang. Kadinpi ding nahi, kicha hih in. Na min a gal nasat ding ahi ti tai hiche ni ahi. Na min a gal nasat, na min a gal nasat ding ahi tin. Ka min a gal kisat jeh a chu ana kidingdoh ahi kati ahi tuni hin. Hiche ka min chu kei min hi akisem thu chu o. Hemlal min a gal nasat ding ahi tilou chu. German min a gal nasat ding ahi, na min hi, na galmite nakichat ding ahi, jam ding ahi ti ahi. Hiche phattheiboh pa chu Pathen ahi ti tuni kaphongdoh kit nom nalai ahi na. Hijeh a tunia online a ve hen lang, adem ho hen lang, adem lou hen lang, angailu ho jouse jongle. Hiche vang hi approve keima tah in kakihet jeh a tunia mipi lah a kaphondoh ngam in. Pathen kathangvah e. Leiset a hi inchen louchen thil tampi nei jongle hon. Kahuhdoh ding pa, kana huhdoh jou ding, lou ding nikho phat na hi, ka Pathen kana bel kha pa hi tuni kakigel le, hampha kakisan. Hiche gal hi um hih hen lang, Meitei te toh hin galpi soh lou hileu hen. Tunia Pathen hi kabel jong katahsan pon. Thingnoi lamkai hina chu kakilehsah ding, kakiloupisah ding, nangho ima kagel lou ding, nangho kei ima nagel lou diu. Ahin, ahom kivavah pa chu kana hi ding ahi. Tunin vang ahom in kavah tapoi, Pathen kathangvah e. Kataona Pathen asan dan hi, lungset amam kahi. Sum le pai jong hol hah tan, chulai chun, Gal kikapna, eiho gal kap chu ni 10, ni 7, ni 5, ni 6 ti hi jengin. Hiche hin jong taona kamang jiuvin. Gal hung kipat le taona kamang jiuvin. Pathen dinga taona phatah tah lhilong ni vang katao ji tuhin. Lhilong nga taona kiti vang hi Pathen asang e ti kamu hi tuni. Tunia ka u ka nao, ka pa dia lom, ka pu dia lom, ka nao dia lom, ka u dia lom, ka ni dia lom ho jousen. Tuni hitabang ni 795 taona iman pau hi. Ilhi uva gal sat pau hi. Pathen thisan isaruh tauve kati hi tuni Pathen loupina chang na. Kei hi Bible he jong kahipon. Bible hi asima Pathen thu seiya ding jong kahipon. Ahijongle kaseipa hi keiman katoh jouse kasei ding hi tunia hi. Nikho khat hi, hiche galmun langa kache kit tan ahile. Galmun langa kache ni hin, gal a kona kache hin, tuni nachena mun hilai mun a chun min attempt nabol in. Ahinvang, na Pathen ken kadinpi e ti hi. Galmun lang kache le, hijong chu kahung lhun hin chu apong kit in. Kachena chu amahon jong atheipon. Koiman theilou hi. Hitabang thil kicheh tah, thu kicheh tah hetna kineipa chu, hiche chu koi ham ihetsah chu na, ka Pathen hilou diam, i Pathen u ahi ti kahe tuni. Ken katahsan pa hi koiman Pathen katahsan pon, isempa u Pathen thisan a ihuhdoh pa u ahi ti kahe tin Pathen kathangvah e. Chuban le, tarik 3 ni meeting, tarik 4 ni hin meeting kanei uvin. KNO sunga Loihen pa in a meeting kanei uvin, defense pa Thongsei damlai hin meeting kanei uvin. Kanei niu hin mopohna lhingsel ipeuvin. Hiche mopohna kanei jou hin jong kakihou jiuvin. Katohkhompi lamkai ho toh kakihou jiuvin kahile, ima kahilou dan kakihet uvin. Ahinla, ima kahilou jeh chun, taona mang kahung jiuvin chun, tunia mi tampi hi api hi taona mun kagel a kahile, kidang kasan. Hilai chun keiho hi mi nga ham, mi li ham, mi nga ham kahiuvin. Kakituhto jiuvin, katao jiuvin. Lhilou liu hin katao jiuvin. Pathen henga hin neidinpi uvin. Kagam u, ka buffer zone, kagam u hi buffer zone um naipon. Kagam u, nangman neidinpi uvin. Nangman neihuh lou le kamite kahuh jou lou ding ahi ti Pathen henga taona kaman jiuvin. Kakituhto jiuvin. Amen ti thei lou le kap ji kahiuve keiho loi jong hi. Hichun katao jiuvin kahile Pathen in, nataona jouse hi, na Pathen u, natao, amite taona sanglou um, na Pathen u, nataona jouse u kaja e, kasang e ti hi asei jin le Pathen kathangvah in na. Taona kiti hi taona meimei pon, keiho taona vang chu lhilou leuva katao uva. Pathen henga kakipeh lhah uva tunia hi nam hi dam ahi kati hi kei hin. Lamkai sese, alen aneo umlou, kabonchauva katao uva, lhilou a katao jiu, dilsu a katao jiu. Jan jongle taona kahung man jiu, ipi inam ti chun, kataona nop dan, tunia taona nop dan kana het hi chunia. Hichea tuchung gal a kona tao nop dan kahet doh be. Houlha chon, tao nop dan. Tao nop dan kiti pa, iti tao nop ding ham kati hi kei hin. Taona chu iti nop ding ham kahet lou chu kei hin. Akisei lou le iti nop ding ham katin. Tao nop dan chu Pathen a hoi kakipeh lhai tao ni le sei ding hi. Mihem gelna a jao lou hi kati ho. Isei ding pa hi Pathen a kona taona chang hung ahi. Hiche taona chang chu keima tah jong katoh kha le Pathen kathangvah in na. Hiche gal hi tuni hin Meitei gal hi kakigel a, kei le kakipah in Pathen kathangvah. Ipi inam ti chu, keima tah jong Pathen kakihet lou in. Kachate khu Pathen a kalamkai khah lou hin. Hichea kon kachate khu mai, boi, hoilai mun a um jongle Pathen angsung ahi. Nataona cheh u, naumna cheh uva Pathen athangvah ding u, Pathen henga natao ding u. Ithi tau le, van gam a kimu ding ahi kati hi kachate khu. Kachate Bangalore la um in, ahinla ahung phat phat le kataona kaboi ji, boi, Pathen natahsan diu ahi. Pathen tilou bel ding aumpoi, ithi jongle Pathen mina ithi ding u. I umna cheh uva Pathen a ikison ding u. Pathen tilou bel ding aumpoi, nachena um nom hijongle chun Pathen natahsan diu ti. Kachate Pathen phone a kahoupi ji. Hoitah lunglut tah kachate Pathen thu kahil ji kahile. Hichun nute taona hat dan khat sei kit lang. Kaloinu hi jan seh pung 2, pung 3 ti kathei poi le hen. Taona mang e pot jin, aum ji poi. Kahol le aum ji lou phat le hen. Kathou jin kahol ji le. In ning khat toh taona namang ji in. Ahile taona mang ji kavet ji a kale taona in khat, in ning khat a. Aning khat a taona mang ji, lhilou leu hin kap leu hin taona mang ji ahile. Hiche taona chang hi, kum 20 jou langa taona chang hi kamu bep me kei hin. Jan le hin, kachung uva hin. Pathen lhacha lom hi, taona hi phatah tah thao anu jin. Alhilou leu hin tao ging ngam bou hin taona mang jin. Kahei jin, kei in toh kha phat kakhang jin, ahinla. Aman achate jouse taona amanpi jin, kabon uvin, agol chang taona amanpi, lhilung leu tao jin kahile. Ina ngailut dan dan u chu hichan a chu kajin ina ngailut ahi. Ken hichan a ngailut chu katahsan pon. Ipi nam tile. Pathen a kajin hichan a chu taona aman a gel ini, ina taopi hi kagel a kahile. Khonung hin kagel in kahile, kaji hin Pathen a dinga ingailut dan kahetdoh bep ahi kei hin. Hitabanga chu Pathen a lhilung leu a katao thei nia kona hi ngailutna khat aume ti kahet e kei hin. Pathen iti mihem angailut dan ham kati bep ahi. Kanaote ho kala thilou dingin taona kamangin, nangman thisan jong imacha thisan kalu, kanaote lung hin kipohsah hih pen. Nangman dinpin panpin kati ji ahi kei hin. Hichan a taona kana man thei jin kakipah in. Tuni chan a kagel a Pathen kathangvah in na. Leiset a gal sanga, tonsot a tahsa gal sanga, lhagao gal helou pi. Mihem in gal sat pau hi ima ahipoi. Leiset a nahon athi jongle, vangam kai ding ven kigel hao ti kanaote ho kahil jin. Keima kom ji kho dang kasei ji pon, kanaote ho kom, gollhang hi 80, 90 til um ji, chu ho lah a khun Pathen thu kasei jin kei hin. Hiche Pathen thu kasei kisan khu hilanga thuphong in ahet kit chu. Pathen thu seiyin, taona mangin hiti khati tia bol a sei kit chu jong chu. Ken kasei chu koima dang Pathen kahou lou pi chu. I Pathen u kahou chu kei hin. Kei houlim mong chu sot a pung 2 makhai. Thingnoi kapan til a chu, oi pu ne lu nin pung 2 chang an lah le. Kivet da kei chu. Kei kakhoh jo kit ta chu tu langa hi. Oi pu ne lu chu houlim an nei a le. Pung 1 a chai lou chu, pung 2 makhai, pung 1, pung 2 makhai til a chai chu, pung 1 makhai til a hi. Kei pi chun kan hung houlim a kan chun, pung 2 makhai chu alhangpi a che chu. Kachim kit ji nailou chu kei hi. Kanaote ho chu kihe le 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 jong le kei chu khoh kasah kit lou chu. Ipi ham ka, alhagao chu ka it behseh chu, amaho ka it behseh chu. Anu apan thingnoi a ding an pe jong hilou. Gam le nam ngailutna la hung a kei a kona asih lou a. Damna jut diu pa kagel a ka it behseh jing jeh a chu keiman Pathen thu kahil. Hijeh chun kagel a kahile tuni hin lhagao i ngailut pa hi lamkai nei ding ahi ti kahe. Tuni a houlha cho hihen lang, thingnoi lamkai hihen lang, CSO lamkai koi hijongle, lhagao ngailu lamkai hi vau le, i nam u hi dam ding ti tunin kamun ahi. Lhagao i ngailut louva mihem lamkai dia kigel le vang chun, i maban u vang hi aumpoi. Tuni boina ho hi i boi diuva lom tah ahi. Hichun kagel a kahile, tunin kagel a kahile, lhagao ngailu lamkai tah hi taute. Tunin lhagao ngailu mipa hi taute. Lhagao ngailu minu hi taute, ti nu tuni kasei doh lou kin ahi. Kanaote ho jouse khu kahoupi jin. Mi mo jong le chu pengthah Pathen beh tahsan tong o, Pathen thu beh alut tong o kati ji chu kei hin. Jongsan, hibanga na kingailu uva nangho ben, Pathen tahsan tong o, neh lou neh ma neh hih tong o kati ji chu. Ken tunia ju le sa kaneh lou hi. Nangho kangailut jeh a kaneh lou hi. Ju neh kati hilang, na jachat lou ding ham, na melset lou ding ham kati ji chu. Ka lamkai pa vin ju neh e. Aloh kahe, hiti kha ti tia seilou, naseina diu kagel le nangho ding jeh a ju kaneh ngam lou hi, ju du mo nahisah am kati chu. Kaneh mo lou chu min ma neh thei ti kineh na mo na ham na. Ahijongle, tahsa dinga chu kathin pouva kahile, lhagao jong chu abei lam hi na. Mihem khat chu kihil na thei dia um ngai ti kahe. Kei hi lekha them kahi pon, ima kahet lou hi kei hin. Ahivang chu, kanaote hi tulanga vang masang chun lhagao hi kangailutpi lou hi. Tuchung gal a kona lhagao kangailutpi dan hi. Kanaote lhagao katohkhompi, kasepai ho lhagao khu, vangam kahe la Pathen kei phatthei boh ding ti kakinep ahi. Hia chu, ithi jongle lungmong sela thi ding ahi ti kahe. Itiham khat in kana sei jin, kei vang hi thi ding kaging tapon, koima kakicha tapoi. Ipi kitoh jongle kei vang kathi jong kho kacha, kalungmong e kati ji e kei hin. Hitabanga thi lungmonna khat kanei pa hi Pathen kathangvah e kei hin. Thi ding jong kaging pon, ipi nam tile, ningkum August tarik 2 ni hin, kakigel lou beh in boina kana toh in. Tarik 2 ni pung 7 minute 2 vel hin katoh in. Hiche ni boina chu mihem a dinga sona hilou ding ahi, sochat hilou ahi kati ho. Ithat ding ho vang tha teitei ding ahi gon u ahi. Hiche nia chu Pathen ajao louva, Pathen kabel khah louva kahile, tunia lai jong kadin lou ding ahi. Kathusim hi, nasei tho ding u, kathi ni le houlim kichu bep ding. Kathi ni le, thivui mo hela kap ding u ahi. Katoh phat hoi jouse chunia chu asei chai ding u ahitai. Ahinla, Pathen in ama thahatna kiphonna ding le asei phung nia koi ahi ti kamu ahi na. Hiche ni chu aja, najah tho soh kei ding u ahin, athun hin sei thong kating. Bible lang kahung lut lou ding ahi, najou le thaphat sei nang kating. Hiche ni kahung tou hin, gamlha lou hi. Amasapen a hi keiman gari kahin kitol in, kanunga chapang thum, meithal thum kahin kipoh uvin. Kahung tou hin, kamalanga kona meichang hung leng chu. Meichang koiman namu kha lou diu, ken kamu chu. Pathen kidan dan chu. Hiche ni meichang hi kamu e kati chu. Kanaote ho koma meichang kamu e, ka-ot e kati chu. Tamalai tah, an kap mu hu kachal pang dam toh kitoh chat, ka-op lah tah kitoh chat chu an kap mu hi. An kap mu kama tah kitoh chat ahung leng pa khu hitia hi kamu chu. Am jong chu, a-ap jong um nalai chu. Hoitah a kamu chu. Kamu a hi kot kahon a kachop lhah chu kei hi. Meichang kamu pa hi. Kachop lhah jou a hi, kavei langkai a hung ging pa hi, eini umna chan bep chu. Lam ni, lam ni bep kigamlhahna hi kabong langa kona kap kit u chu. Kanunga kona hi, jong ikap, kanung hi, hilai konin tua laiya, U te hoi pa te ho touna chan khu di chu lampi chan khu. Hilai chan a kona hi kanunga kona hi kap kit u, kapanga hoi lam ni vel a kap kit u, kamalanga kona hi chang khat hung leng. Hiche chang khat pa chu ka-ot chu, kamu chu. Meichang mu hi leiset a umlou ding ahi. Ahin Pathen in eimusah ahi katin Pathen kathangvah e na. Pathen in ipi sem tile, nasam jang khat jong pul lou ding ahi, kicha hih in ati chu. Kadinpi ding nahi. Namelmate a kon jong kicha hih in. Nasam jang khat jong pul lou ding ahi tia Pathen in seipeh chu. Hiche sam jang khat pul lou hel ding pa, Pathen in seipeh pa hi, kamu dan dan chu hiche nia chu, gari khat a katou nau hi, mi li katou uva, mi li a hi, chang 26 lut chu. Meichang hi. Chang 26 lutna, kabonchang uva kadam u chu. Pathen loupina chang hen lang na. Hitabang Pathen kanei kha chu ipi dinga tunia idam diu ham kati hi. Kou Puru Pathen kabel hilou, Shiva Pathen kabel hilou, keima isempa Pathen kabel kha jeh in Pathen kathangvah e na. Igel a le vang chu, mihem hina vang chu, hinna ding umlou chu khat te ho. Keima hina kagel a, kahat jong hilou, kathip jong hilou. Ameichang kamu pa chu lam khat masanga kamu chu kei hin. Ka glass akha khu kamu chu. Kamai a glass akha kamu. Glass akha le keima kikah khu lam khat lang lhin chu kachop lhah man chu hiche nia hi. Hitabanga Pathen in dinpi mihem kiti chu ipi ham isei be diu chu kati e tunia hi. Hiche chu mihem bol thei hipoi, kei bol thei poi. Gang jong kagan lou. Kabol thei momo umlou chu chu. Pathen in asam jang khat jong pul lou ding ahi ti chu, chupa chu ta chu. Tarik 7 ni thuphong ahung kit tan. August tarik 7 ni na. August tarik 7 ni thuphong hung a chu kahung talou pi chu chulai, ahivang ka in a hi live a hi phone a kavet chu. Ahile chua hi kei thu an pha pha na hi. In a hi katao chu, hoitah in nave leu chu chulai chu. Katao va hi, Pathen henga kipa thu kasei a, lhilung le va Pathen henga kipa thu kasei chu. Katao va kipa, Pathen nangma dinpi a la dam kahi bou tai, Pathen henga kipa thu kasei a kei le. Amen kati chan a khu, kamipa jong taona mangin kahenga hung lhung e ti chu. Ana ve leu chun, amen kati chan a chu chu phei chu ama hin. Hilai thuphong lai ana hon na vet u. Ken ka in a taona kaman chai, amen kati a khu, kamipa jong taona mangin, kahenga hung lhung e ti chu. Pathen loupina chang hen lang na. Hitabang Pathen chu. Tunia ibel pau, ilhilutna pau hi, amoh hipoi. Min ipi seisei jongle. Hitabang Pathen inei khah u, ibel khah pau hi ivangpha uve kati tuni hin. Tunia tehse, kapate ho, kapute ho. Tehse lang hon tunia Pathen tabang a ibel thei a, taonop dan het uva, nungah gol hon tunia Pathen het uva, kanute hon Pathen het uva, hitabang a Pathen ibel thei pau hi mantam hi ji khat kiti uve na. Ni 795 Pathen dinga tao nikho hi leiset a umpoi kiti pa khu tunia eihon jong imu uvin ahile. Hitabang khang imon kha jong vangpha kakisai kei jong tuni hin. Leiset hi aloupi dan a eiho hi taona iman phat le Pathen, na Lhagao Theng nei hung vil uvin. Ka gam u hung vil, ka nam u nei hung vil uvin tia taona kimang a. Pathen anglam, na on nei jahsah uvin lang kiti kit chu. Na on nei hung vil uvin. Ka gam u hung uvin, ka nam uva lamkai pha nei pe uvin. Nei henga lamkai pha. Ka gam le ka nam uva natong lamkai pha nei pe uvin tia taona iman pau chu. Tunia Pathen in eipeh lou ham na eipeh ham chu Pathen gel tou chu. Ipi dinga chu kidem dem ding ham kati chu tunia hi. Chule hin ka nam na ka dong e ka tai vanga chu koiman kasei jouse koiman apha kasei koiman asei lou chu. Ase chang khat bou la ro ve tau. Hilai muna Pathen thusei ho jouse tuni isei jouse hi abang kah cha khe. Tunia ngai ho hin na ngaicha na hei diu ta chu. Na hei diu chu na chi tau hei te, he te hei ve tau chu. Ahin atahsan lou hon eiho sanga het jo u chu. Hiong chu Pathen natoh khat chu amaho hi na. Tunia nangin nangho hin kasei a kaile, kasei pa na tahsan uva na ja uva as tuni thupi nop dan. Aman Pathen thu sei chu ka ngainom dan natiu chu kichai ta chu. Asuhbehpi ding nahol lou chu nahon. Asuhbehpi ding hol ho khu. Lunglut tah a. Chikon laicha tabang a mit thelou ni va vet diu chu. Tunia nangho khat ila na jongle nom isap a inui u chu. Amaho mi nui jongle ja nom hi ve tau na. Apon a pon tho diu jongle. Amaho chu Pathen in amanchah khat ahi kati hi. Avet nom lou ho tom ngai tah a ngai u. Adem hon ha, hon lunglut tah a ngai u hi. Kagel a kaile mi jouse hi. Kakipat til uva, chulai leitol hi mipi hung let ding ahi nati chu. Kipat til a nasei chu, hiche in hi in compound a dol lou ding, lhanmol lang mi hung tou ding, an dol lou ding, hung let ding ahi ati chu. Ahi chu, kitahsan mong mong lou chu. Katahsan lou pi kei chu. Hilai sung ka kadim hi ve. Lai sung ka kadim lou chu. Lai kakum lhah uva thu kasei uva, lhom chu khat. Hilang keh khat jep katou jiu chu lai hi. Lai sung ka hi. Tunia kagel a kaile hiche Pathen natoh lou koi ham na. Tahsan ding kiti tunia hi. Hitabang a kei hin. Ken katahsan kiti hi. Tahsan na dihtah mong mong hi di chu. Nanghon neiseipeh jong hilou. Kaina Pathen thu neihung hilpeh uva kangai a. Amin jong kahilou, akipilha jong kahilou. Kakipilhana chu ka in a kataona pa chu, keiman Pathen a katao chu. Nanghon neitaopeh jong hilou pi chu. Akipat ni chu kati na. Akipat ni a chu nanghon thei jong neithei phah lou. Kagam le kanam kahuh lou ding, kamipite kahuh lou ding, tha neipeh in Pathen tai. Lhilung leu a katao chu. Katao a kachapa neo chu khat jong tao, kajinu jong tao, lhilung leu a katao a, kivel vel a katao a. Amen kati thei lou chu chia hi. Lhilung leu a katao. Ahivang chu Pathen hin eihoupi chu. Eihoupi nati ho tuchan a kadam louna pa hi Pathen in eihou nahoupi kha ji hi. Kei taona Hemlal taona Pathen asang e ti ding chu tahsan hih ve tau chun. Ahin, kataona jong Pathen asan chu. Tarik 7 nia, August tarik 7 nia katao a. Kamipan jong taona mang, lhilung leu taona mang kahenga hung lhung e ti pa chu. Kagel a kaile Pathen, o, kei ipi kachonset uva Pathen kataona sang katin. Pathen kathangvah na. Kakipah dan chu. Hia hi, leiset a hi, tahsan na dihtah nia le Pathen in ilungset e, ipanpi ti kamu e. Hia chu, satkah hih uvin. Kei vang chu, tunia evangelist teni katahsan hilou pi chu. Amani bol imacha um lou pi. Thuphong jong hi amani abol them lou pi chu. Ani nu jong adal mang ji chu o. Na. In neinu hadal mang ji chu. Soldoh kate soldoh ji chu. Ama bol hile ipi a dal mang ding ham kati chu na. Asoldoh ji chu. Ahin jongle, hiche pi chu phatah a igel a le. Amani bol thei imacha um lou pi chu. Tunia, Thusei hon, Thanglinsei pao le tiu Pathen pao ane hi, alou a loupi chu khat ti ho. Hiche thu kisei pa hin nikho khat le, khang ichan ham neo kham khat le. Tua Pakai Jesu apenna lhang, ahilou, thing cross a kikhetbehna lhang kiti ho. Hiche thu tunia hiche lai thu ikhol pau hi, itu icha khang le, icha khang lang le, eiho teh lang le hen. Thupi khat hung kon ding ahi. Pathen in Kukite ana houpina, ana ngailut dan, ana dinpi dan, ana panpi dan ti hung kisei ding ahi. Kisei teitei ding ahi. Hia tuni hin Pathen ve le hon. Labu 94, bung 19 na chu in kati. Kei jong neo khat khat kahe chu Bible hi. Psalm number 94, chang 19. Phaten ngai vo. Ka lungthim a ka khohsah atam behseh teng, nei lhamon jin, nei tilkhou ji e. Chomcha cha hi thupi a kanei chu kei hin. Nahon saupipi nanei got jiu ja. Ken chomcha cha kanei ji chu. Setna kiti hi ibol got tah le, ka naote kagel ji chu. Ka chate kagel ji chu. Ahilou le, Pathen in min athi dinga eihuh doh ta na. Ilungkhamna jouse akibe tah le khun mi ma dinga hi setna hung kinei chu khat ti ho. Ahivang chu Pathen in dinpi dan hi kagel jeh a kale, Pathen kathangvah chu. Kalungkham pet tah, kalhiso pet tah le. Gari chunga ho katou tah jongle kei hi tua hi mitsin khal khal a tao ngai poi kati kei hin. Kamit kaha a Pathen nei lhonpin, nei dinpin. Kei hi kagalmite nei that go pon, kanam mi kachunga lunga oilou tampi um in hijongle, katoh thei chan, kabol thei chan, kabol doh tokah in damna nei pen tai Pathen anga katao ji. Min mi phalou isei hen lang, mi se isei jongle, mi pha hon hoiya thilpha, thilse, gal a che ngam ding ham kati chu. Icha ngailou han thei a gal kisol ngam ji chu. Mi pha hon gollhang chapang chu gal a iti til ngam ding ham na. Tunia icha phalai tah koima sol hijongle, la gamna nama ngailu khat chu, nangho, keiho, iche louna diuva chu, gal matum chom lou le theilou hi chu. Hitabanga chu Pathen imanchah a Pathen kathangvah na tuni jong. Galkap anom e ta koima kipah dem lou chu khat tio, idongcha chu. Tia um chu meichang chu toh kimu lou hi chu. Nikhat toset kanei ni, nikum August ti toh, toset kanei a meichang kamu bou a. Kei jong meichang hi kum hiti chan kama meichang kamu kha lou chu. Pathen in ilungset dan chu kati hi na. Ka gari kadalhah, kajamdoh jou a hi, kanaote hon in dallut na hi. Gari chu kave uvin, kamalai tah hom in, meichang kamu e kave uvin. Gari chu kave uvin. Kamalai tah kachalpang don tah gari, glass chu ahom in, hilai chu meichang hung lut in. Hilai le, kei kikah le, gari kikah chu lam khat lang ong in, chuchun kamu phat gari kot kahong in kachom lhai kati chu. Chuchu Pathen ahilou le koi ham imusah ding chu na. Hiche bouseh jong hi kei a dinga hi tonsot a damna thei hi kachu. Pathen a hi kipah um dan chu kati hi kei hi. Hilai tah chu meichang chu jat la mi chu jat in kanung toh kama toh, kajetna toh min kah ma. Chang 26 lutna kadamdoh uva. Kagu kachang bang lou beh a kadam chu kei chu. Kanaote jong dam kimsel chu tua hung u chu. Hitabanga Pathen ihuhdoh pau kigel a kei le kakipah nan Pathen kathangvah in a. Gal a tolte hi Pathen belna nei khah uva le inam u idam ding ahi. Lamkai hen lang haosa hen lang koi hijongle. Thingnoi lamkai kathei poi, CSO lamkai kathei poi, minu kathei poi, mipa kathei poi. Tuchung igal u Pathen belna nei khah uva le. Tonsot hinna nei khah diu hi, inei diu van mun hi. Ibonchauva Kukite, kanam deilhen te ti pa lolhing ding ahi. Pathen deilhen. Nam mite hiuva le, ama tahsan chate hiu lou chun pha ding ahi. Hichun kagel a kei tunin ha pan ka, hachang pan kakipah e. Leiset a hi kei thusim hi anom anom ta chu. Ka thusim hi sei lang anom anom chu kei hi. Hahsat genthei katoh jouse tua hi thusim a kanei chu kei hin. Hia hi thil kahet dan dan hi, jucha hinkho kisan kahet chu khat teo kei hi. Hoiya kona kahet ham tile, jail kalutna lama kahet chu. Jail kalutna chu cha hin na. Ko vua ni thum tabang. Ni hahsat asat a le aku khu hong ve to. Chu cha khun. Aku hon ding o. Chu cha in ku an lho, an che lou hi hong an lho lutna. Aku an sil khel khen ni thum jol gu chu tete chu. Keini kidoh tau chu cha hin khu kahet ta chu. Ipi a ku ham tile. Jail kalutna hi vet ding umlou, window a kadin din na lama hi. Ahi chu kisan chu kahet chu. Ahin, jail jong hi vel 10 lang kalut chu, ahivanga chu kakipa chu kei hi. Gucha kahilou jeh a kakipa chu, nam natong kahi jeh a chu kakipa chu. Ka jail lut hi. Kalut lai chu ka jina chu, tua la kakithang et dan hi. Kakipa chu, ipi lam chu chun. Lamkai khat jail a kilut lou kijing poi, tunia hi. Chihna tampi kakijil doh chu. Mi hi, thingnoi a panga chinglou le. Jail lutna chinglou mihem chun, akhang in ching tapon te kati chu. Phaten gel tang u khat e o. In neocha khat, lai sunga phatai changa hung kikulkhup kiti chu. Tua hi, na neo lai thusim, i neo lai thusim gel tang u. Koima na geldoh lou chu. Lockup a khun ni thum tam um lou kigel lou chun. Ai. E tu jat hampa, na tua kona apa ge, apul ha ge na het diu chu. Ei chu lungdang kigel talou chu na. I changa suboi di umlou. Thoukang in boi pe le, ta dang sai suboi di umlou chu. Hia chu hitabang. Nam natohna te ho chu hijongle. Pathen hetna kanei kha pai kakipah in. Kanaote ho jouse hi. Pathen lama ho kikah vang ahi, hijongle. Kei jong kathei toh ma Pathen thu kahil ji chu kanaote hi. Bible sermon kabol sanga tahsa thil gentheina ho toh. Nam itoh uva Pathen ibel lou uva le nam hi damlou ding ahi. Thal le hima le kisun sang Pathen kisun uva Pathen damna eipeh diu ahi. Gal jo diu ahi kati chu. Hia chu tuni hin gel le hon kipa um a um ahi. Hia chu Mark bung 12 bung 25. Bung 25. Matthew bung 12, chang 25. Matthew 12:25. Chuin aman alungpoh u chu ahen ajah uva, Jesu kamchang hi. Gamsung khat ama le ama kidouto a, kichum khan chan jong chu amangthah jin. Chule khopi sung khat hijongle, insung khat hijongle, kidouto a, kichum khan chan jong chu dingdoh lou ding ahi. Angaidan na le. I kibung khan lai siva hi ima hilou diu chu. Tunia i tahsan u khat bouseh chu, i hinna diu, i kilen diu Pathen khat bouseh chu. Pathen khat tahsan te tunia i kikhan khan uva. I kibung khan chan uva chu i gam u i dalhah diu chu. Tunin insung khat i kinah uva. Aphung apha, achangin kinau tin, a tribe min kinau tin, nangho keiho tai kitha lai siva chu. I gam u hi i chan cheh cheh diu hi chu. Lamka sung didi hi pam a hon a vet a le, Kuki ho gam he ti di chu. Ahivang chu, asunga sahlang noilang ti i kiphun lai siva hi, hiche a hi mi lhon a nuisat kha u hi chu. Eiho ina kihet khel jiu le, ina kibui kha jiu va hi. Meilhon chance tampi na kilah u chu. Ahinla tu chunga gal hung doh pa, thengsel a doh pau hi. Pathen in eidinpi nau khat ahi kati hi. Hia chu, hitabang ho jouse ei le i kihet khelna, sopi khat i kinah tah le in mun chu koi chang am. Haosa le, ucha chu khopote khat chu kinah le a gam chu koi chang ham na. I chan lou diu chu i engset mai kijoh doh diu ta chu. Hichu hi phatah a gel a le, kinah kiphun a phachom poi ti hi tunia i mu diu ahi tunia hi. I kidam mi jong nam khantou ponte, nam natong khat toh, CSO lamkai khat kathei poi le, ina um kathei poi, social media i kidem dem pau jong hi, nam khantouna ding hilou chu. I khantouna diu chu ipi ham tile, i kihoutoh pau chu khantouna um e kati hi. Sopi khat, unau khat, ucha khat, nang le kei tah kikhen lai siva, nangho keiho kiti pa hi, i suhmang uva le, Pathen in, ka nam lhansate ti lolhing ding ahi. Ka nam lhen chate, ka nam mi, nangho ka dei lhen, ka nam mite nahi uve ti pa khu. Hichu khu eiho sem hilou pi chu o. Tunia chu kisan a kidem pa khu, koi ida, koi ham, koi nu seipeh ham chu khu. I Pathen u chu chu sei khu. Lhagao a kona, ahung sei a, ka mite ka ngailut, ka nam mite ti pa khu gel a la kei ka kipa dan hi. Thil hethem lou ding kei mon ka hethem a, ka hethem mon ipi dia Bible sim lou hethem lou ham kati chu. Pathen thu tunia hesoh kei tau chu. Anam natong hon ban tunia hi Pathen in o khat ipe tauve, dingkhom in ti e, ngailutna khat ipe tauve. Hibanga dinpi a lungset val chun, ipi ham tunia, houlha chu tunia kidem dem nalai diu. Thanglinsei chu imacha hilou pi, Chinkholam jong imacha hilou pi, Robert jong imacha hilou pi. Abol thei imacha umlou chu. Amaho hi Pathen amanchah jeh a chu, a Pathen amanchah jeh a chu tunia hi. Lentah Pathen in amaho hiche muna hung kiphong bou chu. Amaho sang min nei jo tampi tah imu chu, ipi dia iman lou, ipi dia kei iman lou. Na. Hilai muna kona hi kei jong ka dalmong thei chu. Nangho jong na dalmong thei chu. Ipi dia eiho iman lou ham. I tahsan nau lhing lou hi kati chu. Tunia kipa diu khat chu ipi ham tile, i cha i nao ti ho mitcho el vai a pen lou pa hi Pathen thangvah ding ahi. Pathen, tunia hitabanga ka cha ka nao pen lou in nangma ka thangvah e. Amaho panpi thei a ka um in Pathen ka thangvah e ti diu. Amaho hapan a panpi diu ahi kati e. Ka ven kai le ka kipa dan chule tunia nao khomu lou pan, khomu hon imacha kibol thei lou chu. Tunia la sah a music hi aman, amitcho khomu lou khat abol chu la. Loupi lou na chi. Aki jong kihet toh, akin la kasah lou pi ama bu kavet chu. Khui mu ma imacha bol thei lou pi u lai hon. Aloupi dan kati Pathen man dan chu na. Atahsan u kichi. Teson, ana ngong ho kho ho ve ti chu. Ipi a, thusuh thusah la ja talou. Ju chaham va chaham la ja talou. Ngal a mi kikou la ja talou na. Atoh khat lunglut tah toh ja kho ma ho a ho ve tiu chu Teson. Ana ngong ho kho ho ve chu. Amaho chu phattheiboh, Pathen jong phattheibohna chu jongle, atohna chu lunglut tah. Hichan ka jo le ta kigel ha ven, amin a ven atoh chu. Eiho, gal langa mi ho la koi ja langa kijot pi khu. Koi ham atuhsa, na. Meithal chu hoilang ging ham kihol chu. Min amaho ja talou, chuti kap kap bo, itobang meithal ging la ama, chuti bol bol, atoh diu kitoh ta. Hia chu, atoh gao Pathen phattheiboh chu chu jong chu. Tunia hi masanga 97, 95 langa hi kana chepi khat na sei lang. Meitei thingnoi ho hat lai a hi, Meitei thingnoi ho hin Kukite cheap right, British lekha nei um a le, Xerox ipi um a le, lakh 1 kapeh ding natiu chu Meitei ho hin. UNLF ho hin. Lakh 1 kapeh ding natiu chu. Ahile cha hi keini sum kon um lai ta chu, thinglhang po sum kon um lai chu. Ahile hiche seiphat keini ipi kasei, koi tabang Meitei khotna a gampa ta Xerox pi um a le, achi bua kasuhmang ding kati chu. UNLF ho hi jo ding chi nahilou chu. Ahivang chu, ipi a kati nam chun, kagam a chi ding kahet chu cha chu. Amaho tunia British right chu chu akhoh pen chu. Achu cha British hon lekha ipi khat chu ipi ti refugee kihi ham kati chu na. Ya, kagel a kahi le kapohna ji chu. Ya chu, hiche tu chunga kachepi hilou pi chu. Nikho khat le, igam u hala teitei ding ti kamu ya chu. Koiman cheap cheap lekha pelou ding, koi tabang a pe um a le, achi bua kisumang ding kana ti kha chu kei hin. Hia hi kei hi tha teitei ding nagot chu Meitei ho hin. Nei, India government in all clear operation hin bol hiu le, ajam ba tha kahi bou chu kei jong chu. Na hing le le kahi bou chu. Kalungdon phat lou hin lampi pi khat um tho chu. Na um chu. Ilungdon phat le lampi pi khat um chu mi. Lutlhahna ding kot ham, lhairohna ding kot ham. Ya chu min kei hi thu them iti, thu jong kahet lou pi chu kei hin. Jana hi, kachanu alen pen nu khu apen a hi, kamu kha lou. Jan khat hi, agucha kache a, tamkot a kalutna kache. Kaloinu te na hi meilhei tampi geh u chu. Kei a chu kaloinu te na geh u chu. Ama kei tamkot a kalutna, kaloinu koma kache. Le kalhun nia kachai dam kit lou chu kati. Khovah masang kalhai doh kit. Ahile cha hi kacha damlou phat le Pathen henga katao chu. Kum hiti chan kacha kamu lou a. Jana tujan bouseh a kaji le kacha via kahung a Pathen nangin kacha nadamlouna neimusah ahitai. Katao hilou lou a katao chu chunia kalhilou chu. Katao a kahile dam a chu mi khat ti ho. Taona kiti, tao dampu kiti mi umlou pi chu. Pathen henga lhilou lou a kisih a. 100 na 100 na kipeh lhah na tao a na tahsan a nilou vang chu dam di chu. Kei jong, nikum August a kakisukha ni, tarik 7 nia lhilou lou a katao a, kami pa, katao chu, tao mi mi kahilou pu chu. Pathen henga hi kadam thu kipa thu kapu chu. Pathen nangin nasam jong khat pulou ding ti, kapul poi nangin neidinpi tai kipa thu kahi Pathen henga hi. Kadilsuh a kalhilou lou a katao a kahile. Kami pa jong taona mangin kahenga hung lhung e ti chu. Hichu amen kati le chu kajachat chu. Chua kona hi adamlou ma jongle, eima le eima Pathen henga kipeh lhah lou ma kidam thei kati e. Bible natahsan nadamsah ding kiti vang khu. Imu theiu ta chu tua hi. Aumlou hilou pu chu um hi chu. Hichun kagel le tuni hin kakipah in. Pathen hin mihem alungset lah lah hin eiho ilungset dehset uvin. Ilungset dan dan u tunia kanu kapa mi hi apin taona iman uva lhilou lou a. Ni 700 le ni 95 taona iman uva ikapau. Ilhilouna pau hi tunia hi inam sunga natong poi ti gel pou te. Hiche sangin phung ju vu jo tin. Hatah uvin tao u te. Ilamkai ho jong kou ti tao beu te. Tuni hin nam damna ding. Hijongle. Tunia kitao hiche lai milim chom kitou ta hilou pu chu hiche lai na. Amin hi ajah da, GMFDI ajah da jongle khel u te kho poi kihouto khel tao te kati chu. Ikipumkhat na diu pupu le kati chu na. Da hon pun te mani jong da pun te. Pathen loupi na tiu tin GMFDI chu sumang tin Pathen loupi kiphun na tiu jong kho poi. Akiphung hi na ama kiphun na hi chu. Tiu te kati chu. GMFDI chu kah tao te kati chu. Ikitona diu pupu le kho poi kati chu kei vang hin. Ipi nam tile, inam u chu akito phai. Ikipumkhat pau chu Pathen adei ti imu chu, tunia het tau chu na le. Ijah soh keu chu le, het soh keu chu la. Hia chu ipi ham isei be diu kati chu tunia hin. Bible khu lekha kijih bou chu. Bible kahet jeh a chu vangam kakai ding hilou pu chu kei jong hi. Kahet lou vang hi vangam kakai ding chu kei jong hi. Nang jong nakai ding chu ipi ham chu. Pathen le nangma kah a kisuhtheng le nakai ding kati chu. Tunia Bible helou jouse kailou ding ipi bol diu ahi hoi, ipi la kitao tao dong. Leiset a hou ding kihou lou tin. Bohkhup thei thei a bohkhup u tin le, kati kin chiang in tin leiset a nom kisa tah tana. Ai, lhagao ding pa bou igel u ta chu tunia hi. Lhagao ding jeh a tunia tao hiu chu tunia hi. Kanu damna rao katao lou, kaji damna rao katao lou, katao pa keima le kalhagao pa vangam kai dia tao kahi tai. Bible hetna neilou, degree neilou kiti chun, degree neilou ngen chang Pathen thu sia suhbeh pi ding mun umlou ipi bol ding ham na. Ajil ho kai ti ho chu dalhah thotho ding hiu chu la. Ahijongle, itaona pau ilhi uva Pathen toh kiguijopna pau chu sudet u te kati tuni hin. Houbung thu jong kisei lou. Doctrine thu jong kisei lou, tunia hi koi jong kidam hilou pu chu tunia hi. Anop dan hi tuni chu mun nop dan hi. Tunia Pathen thu ahei jouse. Lasa thei jouse, lai bol thei cheh bol a Pathen thu a kilamkaina pau hi kagel a kakipah in tuni hin. Hichu ajouvin nan sei tan. Mitcho ho, tarik 17 a kona 20 langa. 24 chan. Hiche ding chu igel le, aloupi behseh jengin. A in cheh uva ma le, mitcho elbai ta min avet nom lou ding ahi. Tunia hi, amaho hi o sanga thing joi kati chu masang khat mi kasei ta chu la. Amaho lungset um dan hi vetang u. Tunia hi tabang cha kanei kha lou a Pathen kathangvah chu. Ken cha kanei a khu numei li le pasal khat kanei chu. Kanei a hi Pathen henga kipa thu kasei. Kaloinu hi koma hi numei ham pasal ati kikim nam kati, ati bu kikim nam kati le. Anei phat a kikim nai e ti chu. Akikim bou se ka kipa chu kei hi. Numei pasal thu a kanei lou pi ken kabol thei lou pi chu le na. Ai kipa me Pathen in. Numei pi le kathi le ha ka, akap ding ngan chang kanei kati chu. Ahijongle, mihem ho hi gui kisut te jo chu, pasal khat eipeh chu Pathen in. Aloupi dan chu na. Hijong chu ken, kakisem thei lou pi chu Pathen in eipeh chu jong chu. Kachate apena kakipana dang hilou. Mitcho elbai a tibukim sel a eipeh uva doctor a kasem ding bei hila cha eipeh pa Pathen loupi kati chu kei. Hiche chung bou a Pathen thu, Pathen a kipa thu kasei chu. Hia chu, hitabang inei khah lou pa u Pathen kathangvah e kati. Cha kadei a, cha kanei a, ji kadei a, ji kanei a. Kadei dei eipeh pa hi Pathen ahin. Leiset a hi kipa chamkimna umpoi kiti jongle, tunia Pathen a kona kitahna, Pathen a lungmonna, thi lungmonna inei pau khel a loupi umpoi e tuni. Building a cheng ho sanga, agenthei ho nomtah imu jo chu. Nei le gou kiti hi, tua kangaichat hi ipi kangaichat na, kaneo lai a hi ka in u hi kalungset chu tua hi. Kalungset dan hi. Keiho in hi, chipeh kido chu ka in u hi. Kalupnau jong chu na, thing hilou pi chu kiho ahi. Alang langa go khom, go kitung, alai kivut khom, achung hi chan bep a kichai kikoi. La chu kanu le kapa hin, dumu ma koi ji hon chu. Gopong chu atuh khom kit hon a la chu, kisoh jin tin dumu pou, mei khat pou kikoi kit ji chu. Lulhun a chu go kitung kit, go asatna koi kit na, ahi chu go kah chu poton kit kit chu. Hiche khang lai chu, chate kiginmo na ding umlou, ji kiginmo na ding umlou, gucha jong umlou, chabi jong kikam lou ka in u chu. Khao khat ta ho kikhitna, thingkeh khat avai a koi le koimacha jong tui don lou lut lou chu. Anop dan chu kati na. Khao khat kikhitna la chu thingkeh khat koi a le, in nei tiam poi ta mi kinungle jing. Ko mi ko khat, in a lut ding kha ma, koiman kot hon a lut lou chu. In hingte koiman ta tou a, abang le veranda sa, sambu pon a tou a, sumchung nu po a tou a. Mi nga kate kana nga na sot ta ran di chu. Tu khang a hi, in hoi ta cheng te chate hi vena le, achapa u lhun lou le, kachapa u hi achi do o, ipi bol do o, kachanu ipi ti do o. Neilou te chu kivet le, phone a kikou ngai lou chu khat te ho. In ko changai kitho le bu kina khom. Malai hi anop dan a, ajim lou chu. Hou kiti pai mihem hin a dei thu hi a. Khanglui lang hi gel a le, kitona jong um, kitahna jong um, kichamna jong um hi chu. Tu khang a hi, chabi kam jong le, apa ma gate khat kisem kit. Ai chang chu in kilungmon lou, hia ka in kan dalha ya. Tu jan ka che lou, iti kit lou chu. Ai chang chu chabi, i che lou a chun, ajan le, acha ham, ipi ham gu thei khat kigu ro kit chu na. Fencing ma mi ji kit chu. He chu. Masanga hi Pathen hou lhom, mi kitah tam. Tai ibonchauva Pathen kihou, kitah lou. Kilep chi soh kei. Kei jong chom lou, mi jong chom lou. Masanga chu mi thil khat khia le lampa ma thing kikah koi uva. Koi a ham mo ti le mi, alah toh kanei ten kilah toh chu ti um jeng chu. Tu khang a chu thil khat, thil phachom khat khih le, ilah ding le mi kive a, imu a, mu a kive a kila chu. Chai, Pathen hi, ihou soh kei tau chu. Koima pi na Pathen a, kulbit ma kipui lou jong kium talou, akilhan lou jong kium talou, an thing ne lou jong kium talou. Ibonchauva an thing hung kihou ma le, kisang soh kei ta chu ta hi. Kei hi kachonse, tunia kon kisem pang Pathen, nang thisan nang tahsa hi kiti talou chu. Ibonchauva kine soh kei. Iche ro le, in nei tem lou popo le lut teitei ding kigo kit. Hia chu, tunia Bible sim hon, Bible avel avel a phen hon, tunia hi, hiche thuphong idem pau hi adih adih mo chu. Khutia thuphong dem ding ahi a chu, chu ai, ihon Pathen in a-o a ivilna pau hi, aloupi e tai he no chu. Hiche alhung lou hi loupi chu. Athu iphatea ivet na le, anung lang pehpeh ho khu ve uvin lang lou chu, ivet kit na le, hichu hi alhung sa soh kei bou chu, Pathen in, a Bible a um sa soh kei hung lhung ta chu tunia hi. Um lou hi poi, um soh kei hi. Tunia eiho degree tai tara vangam kai ding ahiu le chun, eiho vang chi ta hi ve ta. Kikai hi ve ta, kei jong kai hi ve ta. A lekha kithei lou ipi ka kaipi na mo. Bible chang thum man kihe lou kei ipi ka kaipi na mo. Ka neo a kona Bible chang khat tu chana vang ka het chu. John chapter 14 verse 6 huna. Jesu na ya kei hi lampi le thutah chu le hinna chu kahi. Kei a chi lou koima Pa kom lhung poi ti vang hi. Ka kichat jong le ka sim. Ka tia jong le ka sim. Ka kipa jong le ka sim chu. Hichi ka neo laiya Tuiviang Nabil ka chen uva khu. Hichi Bible chang hi ina hilpeh u ta chu. Tuni chana ka helou, en ka chate koma boi. Hichi Bible chang alhin alhin ahi kati chu. Bible tampi jui hi, khat bu se jui jing kati kei hi. Thil hi chu phaten gel lou chu na. Jesu na ya kei hi lampi le thutah chu le hinna chu kei kahi, kei a chi lou chu koima Pa kom lhung ipi ham aval hol dina. Hichi ka bu se kipu a chi lou chun. Ai, kei chi ka bu se kata. Jana ka mang nom hi jong le, Pathen henga ka tauva, Bible chang hi. Ka neo a kona ka het khat a chi ka kisim chu kei hi. Chul jong chul nai lou tu chana ka sei lou hi, ka naote ho ka phone in ka, keima ka nei na vang khu. Tukum mai mia ka sei jong vel 30 val ta ve ta. Ai, chu Pathen thu a chul lou lai chu na. Chul nai lou hi. Chate ho Pakai nanu napa thu kisim soh kei koima kinung lou chu o. Kei jong thingnoi ka pen kanu kapa thu ngai kahi lou chu o kei jong hi. Ka ngai lou a thingnoi pang kei bou chu o. Pasal ila neo pen thingnoi kipang chu nu pa ti ngai na ham na. Jong le gam le na mana kipi kei ta kana kun hi chu kei hi. Kana kun a hi kapa kipa chu o. Mipa vang kipa pu di kapa hi. Jail ka lut masat pen a kapan kipa thu sei chu. Kipa me. Ka chapa, chapa li kini a, ei jong kiti ri ta tu chan jail kilut lou vai, pui pa te jail lut na te ka nun. Na kipa le nang jong lut tang ti chu. Na kipa le nang jong lut tang, chi tang ka lut tang ti chu. I pa te pu te jail lut, jail lut hoi mong kithang-at pia, chapa li kini a ma, aneo pen pa jail lut, iti kithang-at da ham ti chu. Pasal hi chu, oi chu, ka pa jong lekha het lou pu chu. Ka pa Pathen het, Pathen hi an hou a kona ka pa ta kit ta kit chu. Hia chu, tunia hi gel a le. I toh jouse Pathen thu toh kitoh in kitong soh kei le, akimah nam lou di chu. Pathen thu toh kitoh lou ki chu, adih lou tina ta chu na. Gucha lacha kitoh ki hi jong le, sei ngai ta lou chu cho kho. Hiche ka Bible chang seipa hi, hoitah a ka gel ji chu ken. Ka kichat na jan le ka mong sei jong le, ka thua taona ka man chu. Ka thua taona ka man, Pathen phatah tah taona ka man a. Theng tai Pathen, asutheng tai. Ka kilhep nung mong sel jing kei chu. Mi na kiveng lou a hoi a kium dem na. Jong le, Pathen a lungmon na, thi lungmon na ka nei ka ti ji chu. Hiche, mihem jong ka kichat lou, mi jong ka noise lou, iti ama kona hi. Ha ve na ka kive na, ha jam a ka jam na a chu. Jail lut ding ka kichat, operation ding ka kichat, ka kichat jouse ka chan chai ta chu kei hi. Kei hinkho hi, nama dinga thusim thei chu. Tunia hi, gym a kiche ma ka che a ka kihatsah kei ji vanga hu, ka gil hi mun get kikhui ta chu kei hi. Ka chunga hi meichang chang thum lutna, mun gup hom chu kei hi. Ama ka neh mo jong um lou. Ju vang ka neh lou chu tu chana hi. Ju kuva khamna thei chep le mum kito ka bol lou chu. Min ka phatmo sei sei jong le neh langa ka thin nalai chu. Ka thin nalai chu. En a tui kitho, sa kitho vang chu na. Na in kuni diu jong ka neh chai di chu. Ka neh thei a hi na ka kipa chu. Ka kisukha jou tila ka hat lou lai a hi. Ka loinu pate gal in gal a hi. Kalbi 300 val mola ka tuh doh chu. Ka tuh doh a ka uicha ka kikaisah a mola ka kal doh a. Ka hung suh phat la ka loinu upa hi ka kikou a. Ka kikaisuh sah a. Ka hat lou a chu. Hat di ka got kit chu. I hat lou lai bon hat di kigung gung a toh a chu i chei thei phat chu i pira kiham bol da ram ta kei hi. Gym ka che ka hung kile langa hi lampi a i tin va thil tu ka nei chu ni kum August a chu na. Avang toh ka che tho tho chu. Ka che tho tho. Ina ka um a ka hatmo sanga chu, ka hatna ding pa chu keiman ka kibol e ta, kei ka che thotho. Iting ting ti ting na hai tan ta, kei che thotho. Ka che thotho chu. A mi ka nuisat na vang hilou. Hia hi, leiset a hi, neh le chah kiti a hi, koima ka ochat lou chu. Ka gollhang lai a ta, oi Pu Brandon, Tuinom haosapu, upa cha ham, naopa cha ham khu. Ama toh khun chengkon a ka che hon a. A tu hi, tu hin YouTube bol ho khun na. Phaten bol lang record ka mu nalai chu. Ka na ngap dan chu India sung competition na ka lah de ka ti chu. A tu hi 100 val ka neh jou chu. 110, 100 val ka neh, 130 vel ka neh ahi. Bei hita chu. Laiya, Peace Ground a, NYC in khat anei chunga chu. Hiche chunga chu 90 le tiam ka neh a umlou ta chu. Jan hi, tuni Pathen ni, Sakonsi mi a chu 30 ka neh nalai chu. Vang chu, neh vang chu pha nalai chu. Mot jong hi, Aizawl mot diu khu, phang ni hon nom tah ka neh nalai chu. A phang jong hi chang 20 val ham. 25 lang um chu. Lai ka neh chu. Moreh nupi hon lim a kap doh chu. Neo pam la chu adei toh koma ka neh neh a ka neh chai chu. Ka neh chai kei. Sa neh jong ka hat chu kei hi. Uisa khu baltin keh lang ho khu. Baltin hi ti ti. Aluminium baltin ho khu. Hilai chu khon, pava khon a khu 55 ham man hi a. 1300 man lang ka neh jou chu. Sa neh jong koima ka ochat lou chu. Oi pu Janeo toh hin. Keithelmanbi a khu sa ka neh hon a, ka neh chai hon a. IT Road lampi Keithelmanbi, IT Road Kangpokpi a IT Road lujutna lampi a khu. Laichan khu ka neh chai to hon chu keini. Hiche ahi. Neh se le mel se chu na. Ama chu ka neh thei a ka kipa chu kei hi. YouTube na hi bongkeng kihon ka mu. Bongkeng hon ka mun tin. Ka status a hi koi tamo ngailu khat um henlang bongkeng ihonpi lou kati chu. Kati le, Khoireng tah a pi te ho khat in honpi chu. Thum an hon. Bongkeng thum an hon a, athum chu ka neh chai kei kit chu. Hiche vang khu lim jong um chu ka chapan lim kah ma um a, kilha ro ngam lou. Min athum jong le kichan nalai na. Ipi nam tile, thil ka neh thei a hi ka tahsa hi kim lou chu kei hi. Tuni dia Pathen kitahsan kitai di kikim ter ham na le. Leiset a hi. Kei ima ka neh lou chu. Ju le sa khamna thei ka neh lou jeh hi, min kihilna nei thu a, ka phat louna min sei sei jong le, neh le chah vang ka thim chu. Ka neh neh vang chu huisi chu. Delhi a, hen pu toh hin, doctor pu toh, defense pa toh, Thangpao toh hin, ka tou khom uva, Zogam pau jao chu. Chuni ka tou khom uva hi, amahon ju toh hin, sa meo. Asa hi ka neh apeh le. U Thangpao chu asa sial chu. U Thangpao home pa chun na, sungil a pa chun. Asa sial chu. Lamkai pipi kon sa sial choi tai ka lah ro pi le. Hem lal, na neh le hi nom nom chu na ta ko. Mi neh lou lou ne nan lim lum chu ati chu. Ale cha hi doctor pun tuni bu neh ra tau te. Roti neo te, roti a koi var ham kati chu. Na va lou, na neh le na var, koi va pon te. Roti Delhi a hi, Delhi a ka neh uva hi, roti ka neh kit u chu, kel sa toh ka meh kit u. Amahon nga gam ta. Ka neh re, ka neh khu. Kolhoi pareng sa kigol u chu. Ka neh chu, ka neh chu, ka chu neh chu. U Thangpao pi sem. Ngato, ngato ti a nom ya ti chu. Ti va lo chu ti ka nga ri ne, na hon bu ne lo ti chu. Ana hon bu ne lo ti chu, ai chu ki bu ne ka ni chu la ka ti le. Na hon bu ne mi si ta chu nga ta ka ti chu. 20 val ka ni chu khat tio. Delhi a sim u, pheng 20 le pheng 3 ka ni ahi. Hemlal phatan ti nga tan ta Thangpau hin. Ana chu chi tau te. Ka dalha chu. Jou ka pa tu chana khui kicha chu. Ka ni chu vet le. Ni nei hi e ti chu. Leiset a hi mihem a ka pina ka kipana hi, ka neh thei a ka kipa chu tun chana. An tu chana ka kipana kichu ipi ham ti le. Na min a, na min a gal na sat ding ahi ti pa ka kipa chu tu chu. Na, kipa lom na. Leiset mihem hi ala, ching a thim hi ala. Ima helou pen hi jong leng. Pathen tuna na min a gal na sat ding ahi. Sungnu a boi ding ahi, taona ka man uva kei ching e. Ka lam mi umna hin kei ching kati kati le. Chi hin kan pun te a tahsa Pathen tahsan mi um poi. Ati. Moreh jong ka seu le asei. Ka nam mi um leu se ka gam hi. Nangin nei manchah le ka che ding ahi kati le, che hih in ati chu. Ahin, gam le go jouse Pathen in ka peh rosa, atheng lou mun ahi, atheng lou mun ahi ati jouse chu. Tunia vet a le, abon a che soh tho chu. Lolhing chu. Alolhing lou lou pu chu. Hiche tilou a hi tu kah la, tu masang deu lhalui pa thuphong tampi nangho hetlou mi tampi um chu, thu tampi um chu. Nangho la kiphong na ya, keiho ya he chu um kit chu. Keiho a pa. Nangho a hilou, keiho a pa na. Hiche bang chu gel a le, i nam u hi. I nam u hi. Adinmun um chu khat te ho. Hia chu, Pathen i lungset dan dan u hi. Tunia laiya kiphong pa hi, thuphong hung ding hi asei chu. Hung ding ahitai. Lhakhat aval tai hung ding ahitai. Hiche kah a hung ding ahi tia. Ahung jeng na. Hiche sei jong chu. Pathen in amanchah a asol nalai chu chang chu. Akisei le, amahon hetlou vanga, Kaosileng ati chu ama chu na. Kaosileng amanchah chun, thil jouse tampi kadoh u chu. Thil jouse kadoh u chu. Kei thudoh kahat chu. Ahi chu, akidong ho chu, nang muda jeh, kei muda jeh kadoh hilou pu chu. Nama ding bou kadoh u chu keiho hin. Mabana hung ding ho kadoh soh keiu chu. Ahin, i taonau meivang hi. Hiche taona meivang na suhmit lou diu ahi ti chu. Tunia kanu kapa teho. I panlah na diu pen tah chu ipi ham ti chun. Leiset a hat pen chu. Hiche mei hi na suhmit lou diu ti vang hi. Asei a chu. Na taona mei hi mina le, na nam u hi. Ati chu. I nam u hi ding jou lou ding. Mi chotpha, mi musit. Mi taito ma um diu hi. Hichun, hiche na taona mei u hi. Leiset a mihem in jou, hiche jou koima umpoi. Valup thunei vaihom jouse hiche taona mei jou poi ti pa hi chu tunia hi. Hia tunia ka u ka nao teho. Koima thase pou te. Kon ipi sei lang, hou lamkai ipi sei lang, haosa ipi sei lang. Kon ipi sei le taona kiti hi, Pathen toh eiho kah hi. Nama dinga tao hiuvin, eima phatchom nei tao pouvin na. I taona pau hi, nikho khat i nam u, i hou ding u hi, i kile ding u hi. Gam nin tah tah nei vai vai tah sang u chu gam neo chu khat i hou kit diu hi. Pathen phattheiboh diu ti kamu hi tunia hi. Ja jong kaja u hi na, ahivang chu, anikho ichat vang kasei thei ponte vang. Athu jouse um soh kei hi. Hia chu, hoiya kon ham ti, hiche taona mei uva kona Pathen in, i nam u hi huhdoh ding hi. Thingnoi songnoi ho jong kineppi hih uvin. Thingnoi songnoi sanga hat joh chu, hiche taona mei pau hin gal asat ding ti mu diu hi. Tunia nam sepai tampi nei jong le hon, thal le hem tampi nei jong le hon, hiche jouse khu. Amin a mi hin akivenna anei u hi, na lungmonna ding, ka lungmonna ding anei u hi bouve. Ahivang chun, Pathen i doupi ding pau, tunia vantil khat chu asanga sim in ajou lou hi. Tunia i nam mipi teu, i nam sepai ho koina uva, i melma teuvin, akang a um in kalut thei pouve, amaho mi sang hi aum e tiu khu, Pathen i bolpi, i panpi u ahi na. Hiche chu ipi chu seibe dem, hiche lai taona a kona hichan chu gal jo thei u hi. Pathen in, ami asang lai mu hi na. Tunia la hi hoicham vantil ho toh kimu lou pi chu la. Vantil ya toh kei kamu lou pi la ipi um jong ja hi. Vantil um lou pi chu la, vantil um lou pi. Ahin, tunia nang le kei imu lou thu hi na chu jong hi. Imu hon lou, nang jong namu lou, kei jong kamu lou, ahin vang chun. Amun koi amun ti le, akidehpi pa. Vantil phalou. Ama gilou pen pa, agilou pa in ipi sem ti le, kahah ngam poi. Kave ngam poi ti pa khu loupi lou ham na. Tuna kin kavet a imacha um lou pi la. Navet suh kei imacha um lou, in chunga kaldoh toh um lou pi chu. Ima um lou. Hilai muna imacha um lou pi, kichat um lou pi. Kakichat um lou. Pathen jong um lou la hi. Kamu lou a kakihet lou chu. Ahin. Amu hon. Pathen in naumpi ve, nachung uva chemjam a choi ti hoi lou pi. Hiche muna hung jiuva. Ihung tah u le chep le mum gasei kit lang. Mahi uvin lang nihon. Natahsa nan puhlut pa chu, hilai a nan koi pa khu theng hilou pi chu. Nakam a nan, namum lou pa chu theng hi a. Kei le kajinu kakinah jon chu. Nakam khu. Twibu mum ji chu. Mum mum ho. Nakam khun. Ei chu, ineh lou khat kihe chu. Mihem in von thei le Pathen in iti ba da ham na chong chu. Tahsan mi khat ihi a le vang chun. Tahsa theng in khu Pathen dei teitei ding katahsan e. Ichaten thilpha bol a le kipah chu. Ichate lolhin le kipah chu. Ichaten lekha sim a, jan khu atol a, anu te apa te neh le kipe chu. Ele Pathen kin a chu thina hinkho beh iman thei lou ham na. Sikhal chu ho neh a koiman company sem lou pi. Raya jong asem lou pi. Twibu jong asem lou pi. Mihem khat sem chu hui neh sanga chu. Neh thei khat tu neh val chen pha jeng lou ham na. Chep le mum kham na thei kiti mihem a kona thina hinkho khat ahi kati e. Pathen a thina hinkho kiti pa chu taona pau thina hinkho hin. Insunga ding le chate naote a khoukhah na dinga thina hinkho kiti pa vang iman a le. Apha e. Mihem a ding dei um e. Nu le pa tahsan jong hin, nu le pa jong chate hi vettan a hin thu iman thei ding vang chu dei um pen tah ahi. Hichun tuni hin koiman thina hinkho sei jong le pastor ho jong sei poi. Kei hin thina hinkho kadei chu. Kanaote ho hin chep le mum abol louva, ahung phat uva, ahung chonphat uva, kathun ngai le, kalungset cheh cheh chu. Athah le him sang uva amaho kalungset ji chu. Ipi nam ti chun, kalungset phat le chun ipi nam chun. Thina hinkho man uva, ahung kisem phat uva le, kakipah jeng chu. Ikipah tah le jol bol kit uva hu, na ji tho chu. Hia chu, i Pathen uvin min athisan a ihuhdoh pan iti ling ngailut da ding, iti lungset da ding ham na. Pathen in ma athisan a ihuhdoh uva. Thi ding ging lou beh a tunia eiho ihuhdoh u chu, ihuhdoh pau chu, ima hilou. Tunia Elbai pa ihuhdoh, Mitcho pa ihuhdoh, ibonchauva ihuhdoh Pathen Pakai Jesu chu. Pathen in ihuhdoh u chu tunia hi. Thi ging lou beh a kum 33 bou. Tuhin kei jong hin nagam le nanam a nang na, nathi phat le, nathi ding, nathi le, gam kapeh le, kanop lou ding chu kajam kit mai thei chu kei hi. Eiho ding amin, Pakai Jesu hung peng pa khat. Kum 33 am khat bouseh leiset nikho mana thi chu gel a le. Athi ding het chu la. Pathen ahile. Pathen a thanei nahile ati kit jong se, apatep mo pi khu. Kolvum. Molthung chunga kaidoh ho pi khu vet le, lainat um am chu. Khobang thunei thanei khat. Imalou beh ana. Athi khoi tan ve lou. Leiset dal ding dei ding hilou chu ama khu. Ingailut nau kamite hi. Kahuhdoh louva kho hi. Kathi louva kei le kamite hi. Setna um gam hi ti a chu min ihuhdoh hi. Hi ni gel a tuni hin. Pathen loupi na hoi vet a le loupi behseh. Tuni hin. Pathen hoi hoi jouse kagel a kei le ivangpha ve. Aphalou pen pa kei bon kisem, kakisem phat thei lou, nangho beh kisem phat tang u kati u na. Inam sung uva mi phalou tile kei hi aphalou pen a sei u chu. Ahi, kei jong katao thei ta chu ta hi. Group khat kanei u chu. 80 a kona ho 90 chan khat a group khat kanei u, ka school kaikhompi ho toh hon kanei u chu. Kanei nauva kaloi te ho khu kaga houpi. Hemlal, Pathen thu nahet tam ti chu. Na, itahsan lou dan u chu. Nangho chu vangam kai lou kei kakai le kati chu. Achu, kinep ngai chu, kitahsan ngai chu khat te ho. Itahsan u hoiya ipi kibol doh dem na. Exam school, ichate jong chu school kikaisah a, officer khal khal ngailou chu, asim doh ding chu kidei hi chu. Ikinepna bang tah cha hum lou kiti nu a dinga lungchang poh keh ahi chu jong khu. Pa a lungchang keh ahi chu. Mi chai guh le numa min icha guh le vang chan na ei khat te ho. Na. Na hi. Ya hi. Ichunga chu pa hi mi chunga chu dai gel na hi. Ya chu. Pakai Jesun thing cross a kikhat masanga thih ling ho khat va. Bultu jotpi, eiho, golui jotpi chu chu khu. Asi li pa khu na. Tu khanga sem talou pi hi me. Keiho neo lai chu income kilna ala u chu chu ho khu. Alui tu, khanglui toh kakilou vin na. An keiho neo lai um ho tu khang um talou chu. Keiho chan hi khang hi anu anum chu. Keiho nung chi chi khang suno pha vang kahi thou chu. Kei gollhang lai kiti le masanga chu jan khu a khan eu a keiho koima isuboi lou chu. Kei hung potdoh a kona mi jan khu a lamkai lam jong kinung no kit chu na phat lou dan chu. Khang kikhel sah vang kahi thou chu kei jong hi. Ya chu ipi jong le kakipah in tuni chan a Pathen damna eipeh a. Tuni a hitabang a chilai mun a. Ni 700 le ni 95 chan taona mang thei a ka u ka nao te ho jouse toh Pathen thu thei kham kham a kihoulim nau hen lang, tahsa lam thu kasei nei jong le kasei khel u nei ngaidam uvin lang, isei kha ho jouse u Pathen phattheiboh peh tauvin kakipah e. Chule chang khat kasei nge. Ajeh uva, mitcho elbai ho ken ding ti chu, hoi puya neo toh hin sum themkhat kadong khom hen na. Hi 20 hi. Hichu ala thei khat hung kilah uvin tin, keini panna hi nei suh lou diu ahi. Keini a pan kahi. Chi keini panna hi kakipah e. Hallelujah. Pa Pathen, thangvahna sangpen avel in ipe kit uvin. Tunia nampi a dinga taokhomna pan hung la ho jouse, amun a hin nang mun chom chom a ho hijongle, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailut nau chibai kahin peuve. Kipa um lheh jingin tuni hi twi kichop nou thah ibang jeng uvin. Langkhat a igel le lunghal um jong isauvin. Adeh deh a, Pathen in itaonau asange ti hi mittah in imu kit uvin. Nam lamkai ho dinga itaona te ho, Pathen asan dan tuni imaichang tah uva, imit tah uva, eimusah jal uvin Pa Pathen ithangvah uvin. Tunin, adeh in, ilamkai ho, Pu PS ahin, ja um tahtah lamkai ho. Phat hin manpeh u, Pu German ahin, oi Pu Jangneo ahin. Amaho jong, abonchauvin, jana eipeuvin. Pathen in phattheiboh hen lang, nam a dingin amaho jong, Pathen lunglhaina nam kong tol jing thei din phattheiboh jing tauhen ti chu itaonau ahi. Tunia thu hung kiseidoh ho, loupi lheh jingin. Living testimony ahin. Seithem tho pa hilouva, ga kijil thu pa hilouva, tahsa tah a, ahin to practical ho a kona, Pathen anpui dan ho, living testimony hung kisei pa hi, aloupi mong mong in. Hichea toh hin, lung ikhel thei mama u ahi ti hi, athah ikitep nau hin tin. Amaho hi pan ana la masa, Pathen ana kou masat pen nam lamkai ho ahiuvin. Tuchan a apandat pau hi thupi isauvin. Eiho sanga dat cheh. Pathen in asei jing hi, amaho tahsanna hi, kalacha ho nangho sanga anti ji phat le, ikigel a le, challenging ama um jing hin na. Atahsan nau kingam dat khe jing u hin, loupi lheh jingin. Eiho hi akah ni le kilungling lau ji. Khat le ni thu khat ahin sei le ana kilungdong ji hin. Janlhah dungin jong ipi ipi video um e ti khat le ni asei uvin. Koi ham kati le khat chu Sunneo ati uvin. I sopi pau Sunneo jong hung kipan kit tai. Limsa ahi uvin. Sunneo hi jin Sunlin ahung let dom phat le phatante kati. Chu donbutna chu ha boina phat nei tapon na. Ajeh chu tunia hung kiseidoh ho, Pathen eipui dan ho, eihon imit chang tau le tahsa uva, into uva, injo nu hi a chu thupi val, loupi val ahi. Achu amu theilou ho dinga chu ngol hoi tah ahi. Jongle eiho dinga chu Pathen loupina thangvah chim thei hoi hilou ahi. Aman tam dan, aman tam dan chu loupi behseh in. Seini lhum kei jongle ingai chim lou diu hen na. Nom mong mong in. Avel vel in kipa thu isei uvin. Chule tibukim lou ho dingin jong lamkai hon pan nan la kit uvin ahile kipa aum lheh jengin. Ima jouse amaho masa sa ji ngai tauvin. Eiho ikihambol u ngai tan. Chule tibukim lou ho jong Pathen lungsetna ichang uvin, ikingaiset lou diu, tunia hi, tahsan mi phajou te hi jongleu hen, eingailu theiu, inam mite ho, inu ipa teu, kingaina thei lamkai pha ijat pi eipeu, Pathen koma kipa thu isei diu, ibol thei sun u taona pan ilah jing diu ahi. Mi vangpha ihiuve. Ingailu thei hijat itaopi thei, ikithopi thei, eingailut dan u chu, lamkai teni jong pan nan lah pei jing ahin na, kipa um dan dan chu kingaise thei hipouve, ti jong kahin seinom kit in ahi. Tuni kikhopnau anom lheh jingin, nom nasah nauvam o? Online a hung pang jong view jong aji umpon, tuni vang chun asa mong mong in. Muntina hi Pathen in alhachapu kamsoh ho amanchah a, inampiu hiche sanga kikhelna le kingailutna hung um ding hi ikinepnau le itaonau ahin. Chuti lhon chun, Pathen vahchoi la khat ana sakhom utin. Thangvah dia lom, Pathen aphatna ho kipa thu seichim pou hitin. Vahchoi dia lom Pathen, lunggil tah in ibonchauvin Pathen ivahchoi khom diu. Tuni phat chaina Evangelist nun taona ineipi diu ahi. La lamkai ho hung ding mitin bonchan ana ding khom utin. Pathen vahchoi khom utin. O loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in na ngah ahi e. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jouse chu. Gankung le sapsetna thing chu vana lallukhu toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Ana ding dan soh kei utin, kikhenna ding taona na mang ute. Ka kipah uve Pakai. Hallelujah, na min ka thangvah uve. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom Hepa. Tuni sun phat ka program teu ka pat uva pat ka chai chan u. Nei dinpia, nei umpia, nei panpiu ka hen, hallelujah, tin nang kan thangvah. Nei houpi nau le nangman nei lungset nau thucheng na lhacha a konin ka ngai uvin. Leiya na hungin na mite huhdoh ding le puidoh dingin na hungin. O Pa, ahethem lou le tuni chan a amuchen lou hon, tuchan in amuchen den thei tapouvin. Ahechen thei tapouvin. Ei ngailu, ei lhatdoh Jesu jong chu Pathen eipui tin asei tauve. Tunin lhagao a o a nei vil uva, na chate o a nei houpi uva, lhagao a nei vil nau jong Pathen chun lhagao a achate avil thei lou dingin ka gel tauvin. Amuchen le, ahechen le, akouna le, avilna le, ahoupina chang ho vang ka kipah uve. Tonsot chana ka kipah tah ding jeh uvin nang ka thangvah. Na lhachapu, mihing tahsa lunggel a, koiman o lhagao mi le Pathen lhacha tin ana gel hih jongle tunin, mi nuinung ho jong damsang ji le khen neilouva achate ngailu Pathen chun, na lhachapu na houpi na o chun nasatah in eihoulimpi uvin ka. Atou thim pet, adin thim pet, atao thim pet jong namu in, nangin na o na jahsan, abon in aseidoh jou poi, keihon jong ka het u tampi aum in. Ka nam uva dingin na thu phatthei eibohpi uvin lang, lhagao le tahsa ka damna diu neisopi uvin. Ka nam pumpiu kidalha louva na gam ka lhun theina diuvin khatchen neiumpi dingin ka tao uve. Hichan chan neipui nau ka thangvah uvin, mailam a napuihoina ka ngaicha uvin. Ijakai chunga loupina hung chang jing tan tin thangvah pumin, ka bonchau thakhel in, lunggil in kan thangvah uvin, hatchungnung Pakai Jesu minin ka hung tao uve. Amen. Hallelujah. Damsel cheh ute. Hello, hello. Hello. Chulanga lamkai ho chibai chu ibol nom soh kei diu ahin, ibonin abol dan in kingaito tin. Stage langa hung kaldoh da ji tau tin. Ajou a kan phon ma bangin, keima dinga ipanna thei khamkham, anchanga pang nom anchang, suma pang nom, ahilouleh chini bongnoi, pang nom nom, ipan theina khamkham a ipan diu ahi. Hichun min ho, phone number le ipan diu ho chu ana kijih ute. Tibukim lou. Inam sung uva tamtah umin, chulai mun hung lhung jou lou lai jong umin. Tu chunga hi ithei chana, keima hung khalou lai ho jong holkhom a hin puilut teitei ding ti tup le doi ahin. Kangpokpi langa jong ningkum a gari ni ahin, tukum a gari